yɛn. Thilɛ election ɛ ba cuŋ. Alhamdulillah kan dun ɣöö thilɛ election ɛ ba cuŋ. Mi kulɛ a kan dun in la̱rä yɛ min kulɛ gɔaa thi̱n ɣöö thilɛ election ɛ ba cuŋ. Cuŋ ba cuŋ election derɛ bɛc kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn i̱ bia ben ben i̱ tëë kɔmni bi yɛn kɛ ben jek. Kä ji̱ dho̱rikun. Pa̱nykiɛn ɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ mɛɛt ɛ kɛn. Ca yɛ mɛɛt ɛ kɛn. Dee yɛ ben jiɔk pi̱i̱ni a yɛn nɛnɛ bi ram wä dhɔriɛn, bi ram wä dhɔriɛn, bi ram mi tëë kuäär mi go̱o̱ri bi wä go̱o̱r dhɔrun, dhɔrun mi teni. Kä ciɛn dhɔr lɛ ya jiök ɛ cuarɛ däk. Mi kualɛ wä walɛ bi ram wä dhɔriɛn. Ciɛn dhɔriɛn dan ca yɛ jiök cuarɛ däk. Can ki̱n ɛ yɛn. Bä lar yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Cia tɛɛ riɛk ɛ täämɛ. Riɛk in di̱i̱t. Mi thilɛ riɛk mi te kui̱dɛ cɛ tekɛ yɛ. Ku ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ruany ca lar yɛ. Ɛ ruany mi gɔaa, ruany mi ca jiökni yɛ wiaa dhɔrun. Ca jek ɣöö yɛn dhaar in, la yɛn dhaar in lät yɛn i̱ baŋ. Cam yɛn i̱ yio̱o̱kiɛn ba, moc yɛn i̱ kɛ macakɛl i̱ ba. Jɛn ɣän ca ku ŋuɔ̱k yɛn tɛmɔ. Bia kulɛ lɛl di kä dhɔrun ɛn cia däk, ci ram a dhɔriɛn däk, ci ram ca lo̱k dhɔriɛn, ca ram a lo̱k dhɔriɛn, ca ram a lo̱k dhɔriɛn. Kua ilɛ wi̱c cuŋ wuni dhɔrun cia däk. Can kiɛ dee bia ku jek. Kuamär guic ɛn wut jäŋä. Ɛn ɣöö jɛn i̱ la mɛɛt ɛn ji̱. Bɛ ji̱ mɛɛt i̱ run bɛ ji̱ wä yuɔr piny. Bɛ ji̱ wä yuɔr piny. Mɛɛt ɛn ji̱ run bɛ ji̱ wä yuɔr piny. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛ ruac a lar kɛ Dɛŋ Wuɔl kä yɛn pa̱nykun kua wi̱dun mɛ car. Car ɛ wuɔthkun. Gat gua̱a̱r car ɛ wuɔthkun. Go̱o̱r kɔn ɣöö jɛn dee yɛn ɛ lɛr ɛ ɣöö mal bi te ni jɛn wanɔ. Dhɔran muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ kɛ mal. Dhɔran kɔn ɣöö ri this time muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ kɛ mal. Ŋäcnɛ jɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ cieŋ. Pa̱nykun yɛn gaat Nuäärä ti te kiir la̱thɛ ni mal nhiam. La̱thɛ ni mal nhiam ɛ ɣöö dee yɛn tekɛ mal kɛ ji̱ dhɔaarun. Kɔn yɛn täämɛ mɛ cɛ lat ɛ wut jäŋä täämɛ mɛ cɛ ku ŋi̱i̱c yɛn ɔnɔ mɔ. Täämɛ gɔaa kɛ yɛn täämɛ. Ɛn täämɛ gɔaa kɛ yɛ, ɛn täämɛ bi raan kulɛ wä dhɔriɛn mi te ni. Dhɔr kulɛ wä thi̱n. A dhɔr mi te wä ni. Cɛ rɛ kɛ riɛk a cɛ rɛ lɔk a mi yɛ waŋ. Bɛ dee campaign kulɛ wä la̱ni. Puɔ̱nydɛ wur yal kɔaŋ col ɛ jɛn dhɔr mi jɛ waŋ. Kuɔ campaign lɛ wä la̱t wä ni. Go̱o̱r gat kuɔth mëë cɛ ben jälɛ dup di ciɛw ciɛw. Jälɛ dup di ciɛw ciɛw kɛ dec ni kɛ gaŋɛ ni jɛ yuɛt yuɛt in. Ala ɛn min dee lar yɛ wuni go̱o̱r ɛn duɔ̱ɔ̱p malä mi bä gɔw kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala message ni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kam yɛ. Ciɛ too late ɛ ɣöö dee kɔn gɔw. Kɔn kärɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri pal ja̱a̱ŋ a tɔ̱, ja̱a̱ŋ a tɔ̱ kɛ ji̱ dhɔaar gɔlä. Ciɛ too late ɛ ɣöö dee kɔn rɔ̱dan jakä ka ram kɛl dee kɔn pa̱a̱ri ni dee kɔn yɔr wi̱ni mi. Dee kɔn ruac la ji̱ cieŋ. Iyɔ dit wä kä pa̱a̱ri duŋ go̱o̱ri. Diri pa̱a̱ri duŋ jek iyɔ. Banɛ Nuäär banɛ la̱th nhiam. Mi canɛ Nuäär la̱th nhiam, Nuäär kɛ nhiam. Dee kɔn rɔ liŋ kä dee kɔn lät ala ji̱ cieŋ kä yɔ dee ram wä kä pa̱a̱ri dɛ. Cuarɛ pär wi̱i̱ di̱t ni cieŋ. Di̱t ni cieŋ. Can kidɛ ɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Palä, palä jaŋ. Jaŋ la a te ni thɔŋ mi kärɔ̱ a te. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ go̱o̱n ɔ banɛ gɔw kam ni kɔn. Malɛ cɛ yɛ ner yɛ nɛ pay ben. Malɛ, malɛ mi gɔaa. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wuni go̱o̱n ɔ banɛ gɔw kam ni kɔn. Iyɔ banɛ kulɛ wä rom kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛni. Cieŋ mi la guɛc kɛ ɛ ji̱kɛ ɛn ɣöö ɛŋu bi cieŋdun jaak wä nhiamɔ kɛ run ti bëë ti kɛ future. Future dhɔaar wun la lät i̱ yɛn. Ci ya lät rat i̱diɛ, rat i̱diɛ la ya damic. Lakin yɛn ji̱ cieŋ yɛn la future dhɔaar wun lät. Ciek yɛn ka di cuarɛ la go̱o̱r ɣöö raan rɔɔdɛ la lɛl la wä ba dhɔr yɛn dua̱ny mac. Ɛ jɛn cia nɛɛnɛ cual yɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱ni. Wa yɛ duɔl duɔl i̱ go̱lä. Wa yɛ duɔl duɔl i̱ go̱lä. Ku ŋa̱ckɛ jɛ min dhɔrun cia lɛ dɔɔn cia dhɔrun däk. Ɛ täämɛ dhɔl kɛ yɛ ca yɛ luth. Ca yɛ luth ɛ ram luth yɛ. Ku ram ci dhɔr ɛ däk dee luɔth di. Ɛn ɛmɔ wuni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la̱th ni Nuɔ̱ɔ̱r nhiam. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam, Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Banɛ la̱th ni Nuɔ̱ɔ̱r nhiam, ɛ jɛn banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal our interest is very important. Kuan a la̱th ni interest a nhiam kɛ nhiam. Ɛn ɛmɔ a jɛn dee lar kɔn ɛ wä yɛn gaat kɔ ti te kä kumɛ Kiɛɛr mɛrɛ wi̱dun car ɛ gɔaa kɛ wä dhɔr ɛnan ɛ jiök ɛ yɛ wiaa thi̱n. A dhɔr mi ci da̱k. A dhɔr mi ci da̱k. Kä te yɛn ɛ tet thi̱n. A can bia ben thi̱n go̱o̱rɛ ɣöö ɛn täämɛ kua wi̱dun mɛ car ɛ gɔaa ɛn election in te yɛn ɛmɛ cuŋ thi̱n bia cuŋ i̱di. Bia kulɛ cuŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmith ɛn election. Dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bia cuŋ i̱di. A jiök ɛ yɛ bi ram ɛ wä dhɔr yɛn. Bi kuäär kulɛ wä jäk dhɔrun. Ɛ dhɔrun mi tini. Dhɔrun ɛ ku kuäär ɛ wä jäk thi̱n ɛ dhɔrun mi te wä neth. Kɛn yɛn ku nɛn wut ja̱ŋ ɛn täämɛ ɣöörɛ. Ɛn ɣöörɛ, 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 ɣöö kun puɔ̱ny ɛ dan cɛ yɛ kɔn jiök canɛ kui̱ mi cieth mɛk. Ɣöö cia kui̱ mi cieth mɛk ɛn täämɛ kɛn yɛn ku ŋa̱c. Can kirɛ yɛn, carɛ wi̱dun. Carɛ wi̱dun. Junub ɛmɔ kɛɛliw. 64 tribe, te nɛy rɛ dhɔriɛn, te nɛy rɛ dhɔriɛn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ wi̱dan dhil car la Nuɔ̱ɔ̱r. Mɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r wä ŋa̱c ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ lam important, ɛ jɛ lam mi nhiam kä kɔn ɔ. Ci do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ bi yar. Ci do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ bi lät kä mi jiääk. Mi bi ɛ damic. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn kɛ riɛk. Kɛ kɔn ci kɔn rɔ la thuɔ̱k. Thil thuk ɛmɔ dee kɔn bɛ kɔn bath. Kä ci kɔn ɛ cär kɛ ɣöö do̱r ɛmɛ. Ɛ benefit dɛ ɛn dee mi ruun ɛ leŋu. Cäŋɛ ni ɛ lia̱a̱ li̱w kɛ kɔn tɛ tëëkɛ li̱th ci da̱a̱ dee li̱w kɛ kɛ kä ci kɔn ka caar ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ na ci lɛ wä thi̱n ɛ na ci lɛ li̱w. Ni ɛ li̱th li̱w kɛ kɔn ɛ täämɛ tëë li̱th ti thil fa̱a̱cdɛ kɛ li̱th tekɛ fa̱a̱cdɛ. Tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci na dee wä li̱w. Ci nuɔ̱ɔ̱ri a caar ɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ cɔl ciɛ jɛn ta̱a̱mdɛ. Kɔn mi go̱o̱r kɔn do̱r ɛmɛ bɛ gɔaa. Do̱r ciɛ movement. Movement ciɛ do̱r. Ria̱ŋ yɛn i̱ gɔaa yɛn kɛ wä kɔn wi̱dan tëë mi te thi̱n mi tekɛ diw mi tɔn mi la kɔlɛ. Movement ciɛ do̱r. Movement ɛ movement mi la tekɛ ta̱a̱ mɔ bɛ lɛ wä thuɔ̱k kiɛ ba lɛ wä cieny kiɛ bɛ lɛ wä lɛr kɛ la̱t kumɛ ciɛ bä te thi̱n bä ciɛ duŋ do̱r dha̱a̱dɛ. Thilɛ movement mi la do̱r. Ni täämɛ do̱r, do̱r canɛ jɛ ja, canɛ jakä mi thil luɔt. Do̱r nuɔ̱ɔ̱ri ca jakä weak. Ba lar yɛn i̱ gɔaa mi cɔal i̱ movement ciɛ do̱r. Mi la thuk. Cäŋ kɛl. Mi wä rɔɔdɛ wä pal piny. Kɛn movement ti bikɛ thuɔ̱k. Bi duɔth mi cɔal i̱ ɣöö kɔn nɛn yɔal nɛy ti naath. Nuɔ̱ɔ̱ri. Can kidɛ cu do̱r däkɛ, cu rɔɔdu yär kɛ do̱r, kä cu do̱r yär ɛn tɛmɛ. Kɛ gua̱a̱m tɔɔn mi a thi̱n bi wä puc. Bi wä puc. Cɛrɛ jɛ yɛn ɛ tɔ. Cɛrɛ jɛ. Kɔn nuɔri. Nɛy diaal a la thuɔɔk kä nuɔɔr. Kɛ kɛn ɛ la wa jiäk. Kɛ kɛn ɛ la lo̱k. Nɛy diaal a la thuɔɔk kä nuɔɔr community. Thilɛ ja lar nɛmɛ tëë nɛ jiäkɛ. Tin dee wec kulɛ ja gɔaa. Kiɛ dee rat rɔ̱diɛn. Dee rɔ tëk jiäk thi̱n. Kɛnɛ tɔ̱ lat kɛ kɛɛk kɛnɛ di jiäk. Kuɔ thuɔ̱k la kɔn ɛ jakä ja ci liɛŋ ci la gääk ɛ ji̱th kɔn la kɔn thuɔ̱k liɛŋda lo̱k. Ɛ ji̱n mi nhɔk i̱ ji̱n i̱ jɛn a la̱t kɛ ni jɛ la la̱t kɛ ni mi nhɔk wä jɛ. La la̱t kɛ ni mi nhɔk wä jɛ ca la̱t kɛ ni mi nhɔk i̱ ji̱n ji̱ raan. Mi la̱t kɛ baŋ bä cäŋ a yäŋ ku kɔn baŋ la̱t kɔn diaal la wa duth piny ala baŋ. Tëë di canɛ di kɔn la̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä cu wä duth tha̱a̱ŋkiɛn duth piny ala baŋ. Mɛ cuäär bä cäŋ ni ɛn ti la̱t kɛ tɛmɛ ti tha̱a̱ŋkiɛn dee wä duth piny ala baŋ. Ŋäc yɛ di 100%. Ŋäc yɛ di 100% in tɔ̱tɔ̱ bikɛ succeed. Ɛ mi dee lar kɔn. Ɛ la thil li̱eŋ ruacɛ te kɔn ɛ. Ɛ jɛn däk dhɔran. Thil liŋ ruac. A täämɛ ni ɛn do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thil, cɛ thil, cɛ thil, cɛ thil mi cuali do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Na wä lɛ kɛn thuk kiɛn ɛŋɛ la thukɛ. Go̱o̱rɛ car. Wä bi kɔn nɛ ti gɔw go̱o̱rɛ car. Go̱o̱rɛ banɛ car mat thi̱n. Bi kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔw go̱o̱rɛ car. Ɛ jɛn cia nɛɛni kä gaat kɔn tekä kumɛ kiɛ tɔ kɛn liak kɛ rɔɔdiɛn mëëdan kɛn tɔ̱n ca cu lɛ dɔɔn tɔ. Kɛ nɔni a yol lɛ dɔɔn tɔ. Ca yol cuany ni kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱ näk kɛ ciɛ manikiɛn. Kä mëëdan ɛ kɛn i̱ tëëk ɛ kum i̱ lät kɛn. Kɔm mi wee wä dhɔrun wee rɔ näk ɛ ciɛ mɔɔri, ba i̱ cuɔ lo̱k ɛ ciɛ mɔɔri bi kia ba i̱ wä näk. Ala kɔn ɛ diaal ruac ti. Cäŋ kɛl. Bia ram a lan ni thuɔ̱k kɛnɛ bia wä jek. Ɛn täämɛ cia bi jek. Cia bi ŋa̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱r a duɔ̱ɔ̱p a ŋa̱c ni cäŋ kɛl. Ni cäŋ kɛl a bɛl kulɛ wä jɛn, jɛn, jɛn. Kɔn nɛ diaal ruac ti in täämɛ ram a duɔ̱ɔ̱r wä bia tëk a gɔaa bia wä ŋa̱c cäŋ a dɔ̱. Cäŋ wä yɛn a ŋa̱c ni run da̱a̱n diɔ̱k ti a beni wala run rɛw ti a beni wala run ŋuan ti a beni. Ram a lan ni thuɔ̱k kɔn wä nuɔ̱ɔ̱r mɛ derɛ tëk a la thuɔ̱k bia wä ŋa̱c. Tha̱a̱ŋ na ruac kɛ ti kɛ nyinkiɛn. Ku kɛn go̱r bi kɛn ɣaa cip rɛy nuɔ̱ɔ̱r ti. Ci kɔn da̱a̱ nhɔk ni ɣöö liŋ kɔn ni mi jiääk. I̱ dee kɔn a liŋ ni mi jiääk ni ciaŋ. I̱ jɛn da̱a̱ gɔɔy kä kɔn. Ni mi jiääk mi liŋ yɛn i̱ ciaŋ wi̱cdu a yɛrɛ. Ji̱ raan mi liŋ mi jiääk ni ciaŋ wi̱cdu la jiääkɛ. Kɔnɔ bi thuɔ̱k bɛ rɔɔdɛ nyuɔth kɔk ti lät kɔn ki kɔn diaal. Bi thuɔ̱k bɛ rɔ nyuɔth kärɔaadɛ. Thuɔ̱k jaawänith. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn li̱thni kɛ 91 kɔn weri. Te kɔn li̱thni kɛ 91. From 91 to today. Te kɔn li̱th. Mɛ nɛ kɔn ni kɛ 91 ɔ. Bi thuɔ̱k dɔ bɛ rɔ nyuɔth. Ku nɛy ti li̱w ni kɛ, nɛy ti li̱w kɛ run 35. Nɛy ti li̱w kɛ run 35. Ci nɛy ti li̱w kä kɔn tɛ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ thiec ni yɛ. Nɛy ti run 35 ti te kɔn li̱th. Ɛ nɛy ti ci li̱w kä kɔn. Canɛ lɛ mɛ thiec inɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ rɔɔda thiec. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔda thiec. From the 91 to walɛ mɛ, ciɛ ruɔ̱n, ɛ te ruɔ̱n, ɛ kä ruɔ̱n ɛmɛ. From 91 kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kɛ nääri da̱a̱n di ci li̱w kä kɔn. Kä kɛ run 25. Kä gɔɔydan di canɛ jiäk thi̱n tɔ. Kä gɔɔy di canɛ jiäk thi̱n tɔ. Min gua̱a̱ canɛ jiäk. Raan ɛmɛ la̱r canɛ gɔɔy ɛmɛ jiäk. Tëëkɛ naath ti la a guic gua̱a̱mɛ. Mëë cä lar Riek Machar ɛmɛ. Ni kɛ 91 män täämɛ. Thuk na kɔɔr thil mi cɛ la̱t ci kɛn guecdä päl. Yɛn ɛ tɔ̱ bia luny guicdä. Yɛn ɛ tɔ̱ liɛŋ ɛn i̱ gɔaa bia luny ni guicdä nɛmɛ bia bä guic inɛ. Bia luny jɔŋ ni yɛn diaal bia bä guic inɛ. Ko̱o̱m ɛ lat ɛmɛ thuɔ̱k. Ko̱o̱m ɛ lat ɛmɛ thuɔ̱k. Mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ jɛ wä thiec Kuoth. Kɛ Kuoth ɛ jɛ la thiec kɛ mɔ. Wä thiec Kuoth mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ jɛ ɛn mɛ thuk kɔn ɛ ciɛ te Riek Machar. Wär go̱rɛ, wär go̱r ram mi thuk kɔn kɛ tetdɛ bi wä go̱r bi ɛ bɛ la̱rä. Kɛ ɣöö yɛn ɛ diaal i̱ cia ŋɛɛny i̱ cɛ Riek Machar kɛk, i̱ Riek Machar i̱ ci na thuk kɛ tetdɛ. Kun min thuk na tetdɛ kuɔm rɔ go̱r bi ɛ bɛ la̱rä. Mi thuk nuɔ̱ɔ̱ri tetdɛ. Jɛn i̱ go̱o̱r ɛn question ɛmɔ wä thiec rɔ kärɔa ram mi thuk na kɛ tetdɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mi riɛ la̱r ɛŋa. Mi la kɔn a la lo̱k i̱ lar kɔn thuɔ̱kɔ. Mal mi gɔaa. Mi la kɔn a lo̱k i̱ liŋ kɔn thuɔ̱kɔ. Ɛŋa nakä na kɛ tetdɛ mɔ. Ɛ bi na kua wä nɛnɛ. Ciɛ duŋ Riek Machar nakä naath. Gɛplɛ 91. Tëë nuɔ̱ɔ̱ri ti nyieny kɛ ko̱r ɛmɔ. Mi duɔ̱ɔ̱ri mi thil, mi thil, mi na ɛ kɛn thuk ɛ te ran. Mi dee kulɛ te yikɛ thuk ɛ te Riek Machar. Dee kɛ kulɛ thuk ɛ te ŋa. From 91. From 91. Bä ni kä ruɔ̱n ruac kɔn thi̱n. Mi cikɛ li̱w kɛ tet wut ɛmɛ cɔal i̱ Riek Machar. Ɛŋa dee kɛ li̱w kɛ tet. Ba lony thiäk ɛn ɛmɛ. Mi ba lony thiäk ɛn ɛmɛ. Ba lony soon. Mi wa wä lony soon. Mi bi tuɔɔk ŋäc yɛn kɛn ti diaal ti bɛ jiökni kɛ palɛ ko̱r ɛmɔ, palɛ ko̱r ɛmɔ. Bia wanɛ mɛ nyuɔrɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ bɛ la̱t soon. Ci tëë ci li̱w, tëë ca waŋ, ŋu ëë ca lɛl, ba baŋ. Gaat tëë ci li̱w, män tëë ca näk, tëë diaal ëë ci li̱w, bi ka baŋ. A jɛn la lätdɛ. Ɛn mi kualɛ wä dee la̱t, ba baŋ kɛɛliw. Ni ɛ luɔ̱nydɛ a mëë luɔ̱ny i̱ muɔlä bɛ kiɛ a luɔ̱ny kɛ run kiɛ a luɔ̱ny kɛ muɔlä. Kɛn ti diaal bɛ jiɔkni kɛ ram mi jɛn wä ma yɔ̱r ciɛ raandä. Ni ɛ ko̱rɛ gul ŋotdɛ te ɣöö te kä thiec in. Ko̱rɛ mɛ ko̱rɛ ŋotdɛ te mɛ nyiey naath te liɛŋ ɛ wany te na ri̱i̱r ri̱i̱r ɣöö te kä thiec in. A dee yɛn a kua̱r la̱r i̱ ciɛ jɛn nakä tet ɛmɔ. Yɛn ji̱th yɛn li̱ŋ yɛn. Ruac yɛn kɛ nɛy ti te thi̱n ni mëë tuɔk kɛ ŋɔaani mäni tɛmɛ. Bi yɛn a lar i̱ ciɛ jɛn derɛ kula ŋa. Riel mɛ lo̱k ɛ mi cä liŋ a raan i̱ ciɛ Riek Machar nakä tet ɛmɔ. Yɛn ɛ dee kɔn tëë ci guecdɛ päli kɛ ɣöö cä Riek Machar kɛk. Bia lunyni kɛ ɣänɛ bia bä wä wut jɔl a jɛ gɔɔ kui̱ ruac mëë cɛ kɔn lar ɛ thuɔ̱k. Yɛn lɛ ŋak nɔmɔ ŋak kɛ na run la yɛ wa jek yɛ thuɔ̱k. Ala ruaani kä ti̱ti̱ bä wä puɔ̱ny ni raan kɛ ɣä cäŋ kɛl, raan bä wä puɔ̱ny kɛ ɣä cäŋ kɛl mi kul a ciɛ kɔɔr rɔɔdun ɛ kɛ ɣä bi wä puɔ̱ny kɛ ɣä. Ɛ täämɛ latdä kɛ lo̱k yɛ li̱eŋdiɛn bi li̱eŋdiɛn nhɔk run. Can kidɛ la̱rä jɛ kɔn do̱r nɛɛni cɔal nɛy ti naath. Gua̱a̱ni wä banɛ tiekdan ala nuäär banɛ jɛ guic. Canɛ rɔ̱dan wä päl lɔɔrä thiaakit kɛ päl ɛ canɛ pärɔk run 25 ɛ cäŋ ni ka̱a̱k canɛ puɔr yɛn päl. Ni ka̱a̱k canɛ puɔr yɛn päl. Pay na loc pur. Pay na loc pur ɛ kɔn run da̱a̱r run mëë thaar kɛnɛ walɛ jɛn pay na loc pur. Cäŋ ni puɔr ya päl. Dee kɔn cua war, war every year, war every year, war every year. War mi ca thuk. Ko̱r ni run diaal, run diaal ko̱r, run diaal nyi naak ko̱r mi ca thuk, ko̱r mi ca thuk every year. Ɛn wut mi tɛ garar. Ca lo̱k a la thuɔ̱k a nuŋ Riɛk Macar a la thuɔ̱k. Ram ma jɛn nɛnɛ lo̱k kɛ ɣöö ca la Riɛk Macar kɛ mɛ kun wä wɛthɛ jɛn. Bi runi jɛ. Bi runi jɛ. Bi runi jɛ. Thɛl mi bi lɛl bi runi jɛ. Ku duer la lar kɛ jɛ. I̱ cäŋ banɛ kulɛ wä gɔɔy la duer a lar kɛ. Mi tɛ Riɛk Macar ni kɛ 91 mi ci thuk ilɛ. Thilɛ mal mi cu mi lätdɛ. Cä nuɔ̱ɔ̱ri bä cä kɛ dɛɛr yak kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kɛn ŋɔaani la̱t. Thilɛ dec mi gɔaa mi kuɔ fuɔ̱ɔ̱m. Thilɛ mi ti nööŋ ti nyieeny kɛ na. Thilɛ min gɔaa dee na kulɛ luäk thilɛ jɛ. Ɛ lɛ ŋun thuk ni nuɔ̱ɔ̱ri ba ŋun ɔ. Gaa nuɔ̱ɔ̱ri thuk ni kɛ ba cä kɛ jakä dec mi gɔaa bä wu a dee kulɛ a dec ni ti com ti daa movement mi gɔaa mi dee na joc. Nɛn ji̱n cieŋ, ji̱n cieŋ bi raan ɔ ben ni luaak. I̱ kä yɛn ca lɛr yɛn nuɔ̱ɔ̱ri te yɛn kɛ riɛk. Ɛn a ruacdä ɛn. Kuɔm yɛ mi thuk nuɔ̱ɔ̱ri mi cä nɛn a nuɔ̱ɔ̱ri thuk a jiäk. Kɛ duɔ̱ɔ̱m jiäk. Cäŋ ca ruacdä bi liŋ ba lat. Lo̱k ɛn dee mɛ tharä jɛ biɛl a wä nhɔk. I̱ tharä yɛ mɔ lɛl mi tɛk ti kɔŋ ti a thilɛ wä tuɔɔk biɛl a wä nhɔk. Lo̱k ɛn dee mɛ kɛ wä lat a thuɔɔk ɛmɛ lo̱k i̱ tharä kɛ jɛ biɛl wä nhɔk. Ku ɛn mɛ lo̱k ɛn dee mɛ bɛ wä thil tharä thar. Cien mi thuk nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö bia nhɔk. Ca dee mɛ tuɔɔkä. Ɣän kua̱r ɣɔr tuath ala ɣän raan, ɣän human being. Ala tëkɛ ɣän dee mɛ tëkɛ ala ɣän. Ɣän mi̱i̱th rɔɔdä ma ɣän lɛt ala ɣän ɔ ŋu thilɛ mi tëk, thilɛ mi käm raan ɛ ɣän. Ma fi. Cien rɔɔdä, cien mi dee wec dee tɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ i̱ ba nhɔk. Ŋa̱cɛ tëë tha̱a̱ŋ nath i̱ lo̱ŋ ni jɛ lärɛ kɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ ba lo̱k. Ca bä guic ɛ naath, ca bä guic ɛ naath ŋu guɛc kɛ ji̱ ɛ thaatu. Lät mi lät ni ka̱ny ni ka̱ny ni thaar yɛn guɛc kɛ ji̱ kä lat ni ka̱ny ni thilɛ kɛ luɔt. Gua̱n ɣöö laar ni kɛl mi thuɔ̱k ɛ cäŋ ɛ ram mi lo̱k li̱eŋdɛ bɛ lo̱k. Go̱o̱rä ni jɛ. Ɛŋa kui̱ thuɔ̱k kä kɔn, ɛŋa kui̱ thuɔ̱k kä kɔn, ci kɔn tëë ni jɛ thuɔ̱k thuk kɔn dhɔrani. Ram mi kui̱ thuɔ̱k kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋa tëë kɔn ni jɛ kɔn diaal i̱ ba lo̱k mi cɛ Riɛk Macar kɛk ɛ walɛ bi nɛy diaal gak ɛ ji̱, gak naak ɛ ji̱. Riɛk Macar jɛn dieth nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛk Macar jɛn dieth nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä ya ram ɛ dieth dhɔr yɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri a ram a dap dhɔriɛn. Cäŋ wä thuɔ̱k a palɛ Riɛk Macar. Cäŋ wä thuɔ̱k a palɛ banɛ lɛ wä mat. Cäŋ cia thuɔ̱k a palɛ cia ku thuɔ̱k cia ku thuɔ̱k yi lɔcdun ku thuɔ̱k. Banɛ lɛ wä mat. Kɛ ŋäc banɛ mat ca kɔn tuɔɔk ŋä la tuɔɔk ɛ nän run diaal run 25. Ma ca wä wä yut yɔ bi na la wä wä ye bi na la wä mat. Ma ci na la wä yut bi ye bi la wä mat. Ɛn täämɛ lɛl a yɛl yi yi yuɔ̱ɔ̱yɛ jɛ cäŋ lɛl a wä thuɔ̱k banɛ la wä gɔw. Ni a ji̱ ram mi a lo̱k ni cie bi wä lo̱k. Bi wä ŋa̱c ɛmɛ lat ɛmɛ. Biɛ ŋa̱c ɛmɛ lat ɛmɛ. Ɛn ɣöö mi kɛ ka̱a̱cni ni kä kiɛ kɛ thuɔ̱k biɛ ŋa̱cni kä rɔaadu. Kɛ nɛy tëëdɛ dee li̱w kɛ run 25 ɔ without achievement. Ɛ do̱r mi tëëdɛ dee li̱w kɛ run 25 ɔ without achievement. Ɛ do̱r mi tëëdɛ. Li̱w kɛ kɔn ram kɛl mi thilɛ mi cɛ do̱o̱ thuk kä cɛ pɛl. Ɛ mi tëëdɛ inɔ ca kuäär gɛɛr bɔ ca lɛ kap rat dädiɛn dee lɛ ɣɔn. Li̱ŋä ni bɛ gua̱a̱r Riɛk Macar, ɛ gua̱a̱r Riɛk Macar, ɛ gua̱a̱r dee mi tini. Cäŋɛ ni ɛ kuäär in da̱a̱n tekä South Sudan ɛ ba̱a̱ in da̱a̱n ɛ gua̱a̱r Riɛk Macar. Tëëkɛ kuäär mi la gua̱a̱r ran, kuäär puɔ̱nydɛ ɛ gua̱a̱r ran. Canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ kac kɛnɛ kui̱ny ŋɔaani. Cäŋɛ ni kuäär ɛ yɛ gua̱a̱r Riɛk Macar ɛn ɛmɔ. Ci raan dee wä thi̱n. Tëëkɛ kuäär mi la bɛ gua̱a̱r ran, cäŋɛ ni ɛ Kiir ɛmɔ gua̱a̱r dee ɛn mɛ tekä South Sudan ɛ gua̱a̱r dee. Kiir puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit ɛmɔ gua̱a̱r dee. Ciɛn gua̱a̱r Riɛk Macar dee ka̱n, ciɛ gua̱a̱r Riɛk Macar dee ka̱n, a gua̱a̱r dee jɛn, ciɛ kuäär nɛɛni diaal. Kɔm da̱a̱ wec. Can kidɛ. Yɛn ɛ la kac kac ji̱ Riɛk Macar ci na thuk kɛ tetdɛ ji̱n gua̱n kacä. Nuɔ̱ɔ̱ri thuk kɛ tetdɛ mäni ci na thuk kɛ täämɛ cɛ thiɛl raan ɛ jɛn. Ku la lätdɛ ti ci thuk. Cɛ la cärɛ bä kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ lɛ tëk di. La ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti dee kɛ lɛ tëk di. I̱ yɔɔ mi lec ba kuäär wä jek bɛ kuäär wä nhɔk. Ciɛ täämɛ nɛɛnɛ ruacna i̱ ba naŋ ni kuäärä. Ŋa̱ dee li̱w kɛ ɣöö ba Riɛk Macar naŋ kuäärä. Ɛ gan ŋa̱ dee ku li̱w ɛn täämɛ kɛ ɣöö tëë Riɛk Macar mi naŋ kɛ kuäärä. Ɛ gan ŋa̱ cäŋɛ ni ɛ täämɛ cä nɛn kɛn ji̱ a i̱ ɣöö dhɔr ci kɛn go̱o̱r ni ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri li̱w. I̱ naŋ kɛn Riɛk Macar kuäärä. I̱ bɛ kuäärä mɛ dhil ruac. Dee kɔn thuk kɛ ɣöö tëë kuäär mi naŋ kɛ Riɛk Macar thi̱n. Ka nuɔ̱ɔ̱ri ti daap ram ɛ gatdɛ kɛ da̱a̱pdɛ cieenydɛ dee na thuk kɛ ɣöö tëë kɛ Riɛk Macar mi naŋ kɛ kuäärä. Ca lɛ tɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri rɛy ca näk bä kɛ ɣöö ca pakä tɛɛr ni diec ni a ɣöö la nɛɛni kɛ ruac ni kɛn ɣöö bi Riɛk Macar ŋa dhil wä kuäärä. Ci mëë la liɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri cɛ pak. La ni a nuɔ̱ɔ̱ri ba tɛɛr rat diɛn. Ciɛ bi lɛ tɛɛr Riɛk Macar. Kä ɛn gidhi ɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Ciɛ bi lɛ thuk Riɛk Macar bi rat diɛn thuk. Ga nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɛ. Ga nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɛ. Bi lɛ thuk rat diɛn ɛn ɛmɛ. Ciɛ bi thuk Riɛk Macar. Riɛk Macar yɛ guut kalas. Ca thuɔ̱k. Ca thuɔ̱k. Kä yɛn thuɔ̱k diɛn ɛmɛ. Cia bi nyɔk ɛn in. Ɛ ɣöö lät ɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thuk kalas, cikɛ thuk tëë rɛrɛ. Cɛ lɛ la cärɛ, cɛ lɛ la cärɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Kuäär ŋukä, a kuäär ŋukä, a kuäär a go̱o̱rä, a kuäär ŋukä. Kä tëë kuäärä kɛ run 25. Ɣän opposition Riɛk Macar kɛ ɣöö ɣän Nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän opposition ɛ la Nuɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱k kui̱ yɛn ɛ tëëk opposition ɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱r, ɣän opposition ɛ. Ram mi kui̱ luɔtdɛ, mi ciɛ kui̱c ɣöö Riɛk Macar tëëk ram mi opposition ɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ɣän opposition ɛ. Kɛ ɣän an kuɔ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi nɛɛn ɛ thuk ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ba dhil yik lar ɣöö wurɛ mɛ. Cɛ naŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri tëëk ɛ thuk ni kɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ wa, mi wakɛ wä luäk, mi wä Kuoth ɔmɔ mɔ gam mi luäk kɛ. Bia nɛn ɛ ɣöö luäk mi lɛy lɛy, luäk mi thilɛ rɛydɛ lak batdɛ, luäk mi thilɛ rɛydɛ cuɔ̱c, luäk mi lɛy lɛy, mi ram bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Yɛp kɛ wakɛ thuk mäni ji̱ ri cieŋ. Mäni ŋuɛ̈tni. Thilɛ dec bä mi kua organize bä la dec kɛ wä dec la ba dec bi ram wä kɛ wädɛ bɛ wä dec. Yɛn bi yɛn Riɛk Macar naŋ kuäärä kɛ yɛn ji̱ kacä. Thil ram mi tɛɛr kuäär Riɛk Macar rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ tɛɛr kɛ ni lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn ɛ tɛɛr wä bi Riɛk Macar kuäärä. Cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ wä nɛy gi dhi yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ wä jek. Bia kuäär wun ɛ go̱o̱r gua̱a̱ go̱o̱r yɛn ɛ thi̱n. Ca cieŋ dee kɛ kac kɛ run ti jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec da̱k kɛ cieŋ kɛ kac. Ɛŋu cä lɛ nyuur ɛ Riɛk Macar a bi rat diɛn ɛ wä nhiam. Rat jɛn a lɛl nyuur wuni di ŋuan ka thi̱n a lɛl nyuur rat diɛn ɛ lɛ ɣɔn. Ɛŋu? A lɛl nyuur jɛn, a lɛl wä nyuur dhɔrɛ, a lɛl wä nyuur dhɔrɛ. Ran Nuɔ̱ɔ̱ri ti cikɛ thuk. Ram mi kui̱c kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti cikɛ thuk, ma tɛmɛ cikɛ thuk. Yɛn ɛ kɔn la lar i̱ ɣöö, hey, i̱ bi na wä, i̱ bi na ŋu lɛl, i̱ ba wut ɛmɛ naŋ kuäärä. Ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thuk, ma tɛmɛ cia ŋäc. La lo̱k ni wä yɛn rɔ pal piny dhɔriɛn. Bi na wä riɛɛr, bi na wä riɛɛr. Ciɛ mɛ yi ciɛn dak biɛt kɛ biɛt yɛn. Yi ŋu biɛt ciɛn dak ɔ. I̱ dhɔran däk kɛɛliw, a dhɔran däk kɛɛliw. Cieŋ a däk kɛɛliw. Panɛ ŋu jiäk thi̱n. Aŋu ci bul biɛtdä, bul aŋu mit kɛ kɛ, bul atɔ, bul atɔ, wala bul, bul, bul. A dhɔr bul idäk. Dɔk aŋu lar kɛn ɛmɔ, a dhɔr dɔk däk. Dhɔr leni däk, a dhɔr ŋa̱c däk, a dhɔr may wut ci biɛtdä bä, a däk. Banɛ kulɛ wä jal dɔr la muk kɔn diaal. What the hell? Ɛ thinking ŋuk la go̱o̱r wä banɛ da̱k kɔn diaal. Ŋu ca lɛ tɛɛr a tha̱a̱ŋ nath ɔ? A tha̱a̱ŋ nath ɔ tɔ̱ kä te bitdä. Dɔ̱ŋ a tha̱a̱ŋ nath ɔ ti bi rat riɛn nɛ dɔ̱k la bä bi nɛ rɛw bä bi kɛ rɔ man ni ti. A cuɔyɛ, cuɔyɛ, cuɔyɛ. Hil ban dhɔran bɛ da̱k kɛɛliw. Dhɔran bɛ da̱k kɛɛliw kulu. Banɛ kulu bä jal bä nɛth. Rɛy ruɔ̱p bä la lɛy. Ciɛn da̱k ɛ tɔ̱ ŋu cia biɛtdä, yɛn ciɛn da̱k ɛ tɔ̱. Yɛn gaat da̱k ɛ tɔ̱ ŋu bit kɛ yɛmɔ. Ɛ gaat da̱k ɛ dhɔriɛn ɛ kä wä, ɛ kä da̱k kɛ bikɛ ja̱a̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Okay. Bul, bul ɛ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛ dhɔr bul ɛ däk. Yɔ yɛ dhɔr ku da̱k banɛ bi kɔn kulɛ yi̱i̱. Ayo, i̱ cieŋ da̱k. Kä lat kɔn ɛ ni wän. I̱ yɛn ɛ ti ŋu bit yɛn ɛ. Yɔ ya dhɔriɛn ku däk banɛ baŋ lat. Ciɛ min nyuɔ̱ŋ ɛ tɔ̱. Nyuɔ̱ŋ kä la wun tɔ̱ tɛm. Run wa dhɔriɛn däk thim banɛ lɛl. Yɛth bi lɔcdan a tɛth i̱ a cieŋ kɔn dak. Diɛ dee liak tëë ram mi ruac. Tëë ram mi cä liŋ ruac. Inɛnɛ ɛ tɛmɛ da̱k rum juk. Da̱k rum juk cɛ kɛc. Ɛ banɛ gaar bal. La ciɛ nyar kuac. Bi nɛ lɔw diaal yɛn lɔw diaal wä yɛn wä näk ɛn ciɛ nyar kuac. Yɛn ɔŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ. Ŋu ci rɔ yɛ ruac kɛ, ŋu ci yɛ ruac kɛ la ciɛ muɔɔrikun. Ŋu ci yɛ ruac kɛ la ciɛ muɔɔrikun ɔ. Yɛn ci yɛn da̱k. Yɛn da̱k kä diɔ̱ɔ̱k biɛtdɛ kɛ biɛtdun ɛmɔ. Biɛtdɛ kɛ biɛtdun ɛmɔ. Min puɔth lɛ ko. Biɛtdɛ ni kɛ biɛtdun ɛmɔ. Ko̱n ɛmɛ thilɛ ja̱ŋ mi a thi̱n ɛ tɛr. Ko cieŋ dee kɔn kɛ kac. Dee kɔn kɛ kac. Ɛ ŋak ce̱tkɛ ɣä, ɛ ŋak ce̱tkɛ ɣä, ɛ ŋak ci doth baaŋ cɛ li̱w, ɛ ŋak ci doth baaŋ cɛ li̱w, ɛ ŋak li̱w. Mëëdan, mëë ci naath ɛ da̱k ɛ ni. Mëë ci naath ɛ da̱k ɛ dee na ko̱r. Mëë ci nɛy rɔ alɛ lua̱k ɛ nɛy. Mëë ci na biɛt bä cu gɔaa bä. Cu da̱ŋ ni Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ rɔɔdiɛn cɛ cu gɔaa. Ko mëëdan mëë nɛ wä ŋu cia nɛ luäk, ŋu cia nɛ luäk, mëë cia ɣɔth ɔ puc cia ɣɔth. Cu gɔaa cu dho̱r ɛn kɔŋ ɣöö cuŋ. Kɛn tɛmɛ. Mi tëë dho̱r te bitdä, ɛ kɛ te bitdä. Dee dɔaar mi la rɔɔda form ala dee dɔaar. Bɛ rɔ wä form ala dee dɔaar, bɛ la movement, bɛ nyieny kɛ na. Ca lo̱k ni ɣöö i̱ ŋa̱t te cäŋ mi ɔ, ji̱ ram te cäŋ mi ɔ, ŋu ti cäŋ mi ɔ. Dee dɔaar la lɛt ɛ la movement. Dhɔn wärä a dee kɛɛliw. A dee kɛɛliw, a thilɛ dhɔr mi te cieŋ, cieŋ. Yɛn wääri mɔ bä lar yɛ, ram te lɔcdɛ ko̱r, a te wä ko̱r. Ram mi ci lɔcdɛ te kɛ ko̱r, bi ni dhɔru. Jɛ ruac bä lar yɛ ni yɛn diaal, ni yɛn diaal, ni yɛn diaal, dhorikun diaal. Ram te lɔcdɛ kɛ ko̱r, a ko̱r tɛɛrɛ. Ram te lɔcdɛ ko̱r, a bit kɛ biɛt ɛ dhɔr. Kɔn ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ ci kɔn ɛ lɛ tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛmɛ. Thil ram mi nyieeŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Thil ram mi nyieeŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛmɛ. Mi dee na kulɛ bɛɛr. Ko̱r ɛ mɛ ŋa̱t dee kulɛ bɛɛr ɔ. Ɛ jɛn guiy yɛn a wä bä dha̱a̱r cä cu thil, cä cu thil ɣöp thi̱n. Kɛ cä nɛ thil ɛ ja̱a̱ŋ mi nyieeŋ kɛ na. Cä cu thil nyieeŋ thi̱n dha̱a̱r duɔ̱ŋ ko̱r ɛ mɔ dha̱a̱r. Cä cu jek dha̱a̱r ko̱r mi nyieeŋ ni nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r dha̱a̱r ciɛ lɛ luɔt dha̱a̱r. Cä wee te ko̱r mi bee. Ko̱r mi gɔaa mi däŋ ni kumɛ. A jiɛk a bɛɛdɛ kɛ nɛy ti kɔn ni kɔn. Ko̱r ɛmɔ jɛ ko̱r ɛ bä nhɔk. Cu ko̱r ɛ wa ba näk, wa ciɛ ŋak näk ti, wa näk ni ciɛ ŋak ti, kiɛ wa näk ni ciɛ ŋak ti. Ciɛ ko̱r mi dee ma nhɔk. Cɛ lɛ luɔt.